จีนได้พูดคุยส่งข่าวกันถึงผมก็ไม่ได้มีการกดดันไม่ได้มีการกำชับใดๆเพียงแต่ว่าขอให้ไทยได้ช่วยดูแลอย่างเต็มที่ในเรื่องของผู้ได้รับการบาดเจ็บสูญเสียซึ่งผมก็ได้ตอบไปแล้วทางผ่านทางกระทรวงต่างประเทศไปด้วยแล้ววันนี้ผมก็ได้ฝากทางผู้ทางสถานทูตจีนประจำประเทศไทยไปแล้วให้เข้าใจว่าเรากับไทยกับจีนนั้นเราเป็นพี่น้องกันเสมอมาหลายร้อยปีแล้วเพราะฉะนั้นเราคิดว่าไม่ว่าจะเป็นคนจีนหรือคนไทยก็คือคนในประเทศของเราเช่นเดียวกันอันนี้คือสิ่งที่เป็นมาตรฐานสากลที่เราดำเนินการอย่างนี้อยู่เราต้องดูแลคนทุกประเทศที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะประกอบอาชีพหรือการท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามเรื่องการท่องเที่ยวเนื่องจากขณะนี้การท่องเที่ยวเราเจริญเติบโตสูงขึ้นมากเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการใช้เทคโนโลยีต่างเพิ่มขึ้นซึ่งขณะเดียวที่ผ่านมานั้น3-4 ปีเราก็พยายามเพิ่มเติมทั้งบุคลากรทั้งเครื่องมือทั้งอะไรต่างแต่มันก็ยังไม่เพียงพอเพราะในกรณีที่มันเป็นเคสใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยแล้วอุปกรณ์ต่างๆมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นอันนี้ผมก็จะให้มีการหารือต่อไปว่ามีสิ่งใดที่เราจะต้องปรับปรุงให้มากยิ่งขึ้นโดยในความร่วมมือจากต่างประเทศด้วยนะทางประเทศจีนก็ยืนยันว่าพร้อมจะให้ความร่วมมือในเรื่องเหล่านี้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันเพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่ใช่เกิดในประเทศไทยได้แต่เพียงประเทศเดียวมันพร้อมที่จะเกิดกับทุกประเทศสิ่งสำคัญที่สุดคือความร่วมมือกันระหว่างเจ้าของผู้ประกอบกิจการการท่องเที่ยวเจ้าของเรือเจ้าของบริษัทที่จะต้องเกี่ยวพันเชื่อมโยงกับข้ารายการหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการประกอบการธุรกิจจะต้องคำนึงถึงข้อกฎหมายแล้วก็ดูแลการประกอบการของท่านให้ถูกต้องทุกประการทั้งนี้เพื่อให้เกิดการลงทุนมากขึ้นมีการท่องเที่ยวมากขึ้นคนยิ่งมากความเสี่ยงก็ยิ่งมากถ้าคนยิ่งมากความเสี่ยงยิ่งมากท่านไม่ลงทุนอะไรเลยถ้าไม่มีการซักซ้อมถ้าไม่มีการตรวจสอบความเสี่ยงมันจะเกิดขึ้นมากกว่านี้เรื่องสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมทบทวนไปในวันนี้ที่มาในวันนี้ผมจะไปเยี่ยมคนเจ็บที่โรงพยาบาลและผมมีอีกภารกิจหนึ่งที่จะต้องไปที่ถ้ำหลวงอีกเพื่อไปดูผู้ที่จะต้องนำออกในระยะต่อไปขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาตำหนิอะไรใครผมให้กำลังใจแล้วก็เตือนเพราะว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมเป็นหัวหน้ารัฐบาลมันเป็นความรับผิดชอบของผมไม่ว่าอะไรจะดีไม่ดีผมรับผิดชอบทั้งหมดเพราะนั้นผมว่าขอร้องเขาให้ทำให้ดีที่สุดเพราะเราก็คือคนไทยด้วยกันแล้วก็คนจีนเป็นพี่น้องกับเราทั้งสิ้นบริการประกอบการต่างๆการลงทุนในประเทศไทยก็จีนก็เป็นอยู่ในต้นเหมือนกับประเทศอื่นเช่นเดียวกันเราต้องรักษามิตรภาพแบบนี้ไว้ให้ได้มันต้องช่วยกันนะครับอย่าทำอะไรที่มันไม่ต้องควรจะทำอะไรที่ผิดกฎหมายทำอะไรให้นึกถึงเขาเราต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีนะให้สมกับที่เราความสัมพันธ์กันยาวนานมากว่าหลายร้อยปีที่ผ่านมานะโอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะวันนี้ก็ต้องแก้ต้องเรียกอะไรล่ะเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วจะต้องวางแผนงานต่อไปในการดำเนินการเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเชื่อฟังการประกาศของทางราชการนะครับเรือทุกลำที่ออกนอกไปในด้านน้ำจะต้องฟังผมจะตรวจสอบเลยถ้ามันเกิดการเกิดขึ้นก็ต้องมาตรวจสอบว่าไอ้ที่ประกาศเราไป接下来我们有请同声传译鲁峰来我们介绍一下，有请鲁峰。每一艘出海的船，我们都要尽全力负责。今天的事件应该引起大家足够的重视。For every boat, we will be responsible. This case needs our concerns and attention. We will more rigidly abide by the regulation and policies, so that to avoid similar cruel cases. Hereby, I would like to appreciate Chinese people. We really rely on
Chinese efforts and supports. So we really regard the Chinese people as our family. Thank you for joining the press conference. 刚才接受我们采访的呢，是在这一次的这个沉船事故当中，来为泰方做翻译志愿者的这个人员。She has been the interpreter during the last press conferences. 就是一直是这个姑娘在为大家进行这个泰语和中文的这样的一个翻译。You may have seen her because she's been interpreting for the press conference between Thai and Chinese. Dear friends from the press, please be quiet. The address from Prime Minister will be released to the Line group and WeChat group, so you can refer to the video and the literal information. Thank you. In front of us are also the volunteers who is helping the reporters to collect the information. And there are lots of volunteers at scene to help Chinese reporters. Later on, we will ask her about today's press conference and hope we can update information to our viewers. And now we need to adjust our camera. And later on, we will invite her to brief us some information. If there is any updated information, we will release it to the group, so you can refer to that. Also, if you have any queries, you can also ask questions in the group, and we will help communicate with Thai authorities or the news center here, so as to echo to your questions and queries. Can I ask you some questions? You have been staying here and doing the voluntary work.
Can you briefly introduce to us what the Prime Minister just said? In conclusion, he said by far, he would like to express condolences to the victims and their families, and also sincerely apologize to the families. But this does not only happen in Thailand, because there are various reasons. And secondly, he expressed that they will charge and investigate for the relevant agencies, including the boat companies and the travel agencies. And he really appreciates Chinese people's consideration and support. Although they have purchased several rescue equipment, but those are not sufficient. And he also mentioned recently there have been several cases, including the football team trapped in Chiang Rai, and he will travel there this afternoon. Thai authority attach great importance to these cases, and they will step up with the search and rescue work. I know you've been interpreting for the press conferences. I want to ask why you choose to be the volunteer here. I read the news from Sina Weibo and WeChat that here is an accident and there is an urgent need for interpreter, because I know multiple languages. If I can help them who are not familiar with this place and has language barriers, and also they are in deep sorrow. So here needs bilingual volunteer with Chinese and Thai. So I really want to spend my efforts. So my company, which is a Chinese company that has a branch in Thailand, so in our company we have 10 to 20 colleagues who are voluntarily working here. If we can work for our Chinese people, we feel appreciate and comfort. We are also desperate and sorrowful because the deceased people are Chinese nationals. We really hope in future people can put safety first and maintain safety. As you've been the interpreter for the previous day's press conferences, did you learn Thai? I majored in Thai language, but I haven't been interpreter for such press conferences, so I would like to apologize to our viewers and press friends that I may had mistakes and errors during the translation. But we will confirm and update the information in a timely manner. I think you did a great job. You interpret the press conference in Chinese timely, because we really encounter language barrier in Thailand. Will you continue working here until the end of this case? Yes, we will stay here if there is any need. We will continue being the volunteers. Thank you very much. Thank you. Take care. Today at the scene, the Prime Minister just held the press conference, but he gave a simplicity address. He went to the second floor for a closed-door meeting. Chinese ambassador to Thailand also joined the meeting, and other relevant ministers and the leaders for the search and rescue from Thai Navy, police, and the Phuket governmental officials all joined that meeting, and they report the
current process of search and rescue operations to Prime Minister. Prime Minister also visited the command center, and after that he came to the first floor to hold the press conference. But he spoke in Thai, and we just interviewed the volunteer, the interpreting volunteer, and she introduced the information to us. And now Prime Minister is heading for the hospital. He will visit 2 hospitals. He will visit the injured persons, the relatives, and he will be accompanied by Chinese ambassador and to visit a female injured person. My colleague is at the hospital, and we will update you timely.